Ar te, newyddion da positif sydd yn ni nesaf. Mae un lle yn Wrexham yn dathlu 10 mlynedd o wasanaeth i'r ardal. Mae canodd y bobl wedi elw o gynalfan Saith Seren dros y blynyddoedd a dysgu Cymraeg yn y broses. Felly, oedd rhaid i ni fynd draw i ddweud diolch iddyn nhw. Mae'r tywydd ar draws Cymru heddi yn edrych yn fabulous. Digon o ysbeidiau heilog, fy ffefryn. Yn enwedig yn Wrexham. A o, oh, fel mae'n digwydd, dyna'n union lle fi heddi. A hynny fe diolch i gynolfan arbennig iawn. Helo! Helo! O, fi'n joio yn Wrexham heddi, mae pawb mor gyfeillga. No drums this morning. No drums today. Still playing. Still playing. Pawb eisiau cael chat bach am y drums. Si'n neis. Yn ogystal â bod yn gartref i un o glybiau pêl-drod hynaf y byd, mae Wrexham hefyd yn gartref i gynolfan Gymraeg y Saith Seren, sy'n dathlu pen-blwydd yn ddeg oed eleni. Simon, beth yw e am y Saith Seren, ti'n meddwl? Mae'r pobl mynd yna sy'n siarad Cymraeg fel ar iaith a iaith cyntaf. Mae'r pobl yna sy'n cyfeichio a rhoi croeso i pawb. Mae yna beth i moyn i fe, croeso cynnes. Ydy'n hollol. Helo, sydd i chi? Helo. Neis iawn gweld chi gyd. A chymod beth, yn siarad y bobl mas ar y stryd, mae'n amlwg bod y lle yma'n bwysig iawn i bobl. Felly, llongyfachiadau mawr i chi, a fi yn joio bach o surprise. Felly, mae da fi bach o surprise i chi. Rowch clap mawr i'r hyfryd, Elin Fflin! Deg mlynedd, deg y gwir, mae wedi bod mor braf gweld datblygiad y lle yma. Dwi'n meddwl bod eich wedi gwneud yn anhygoel, felly llawn gyfarchiadau mawr. Ga i gyflwyno hwn i chi a'r pwyllgor i chi. Elin, ti yma, fi yma, mae drum kit a llwyfan drum yna. Fi'n credu mae'n rhaid i ni gael jam. Chi fancy o jam bach pawb? Ie! Yeah. Come on, Taylor. Handi. Dwi'n ei bach o swn. Mae rhywbeth amdana ti. Os o'ch chi ddim yn mynd i'r capel neu merchyr wewr, oedd yna iawn dod o hyd i Gymru Cymraeg yn Wrexham. Felly dyma un lle lle da ni wedi gallu dod at yn gilydd yn blacio cymdeithasu. Dyna ydy pwrpas ni mewn ffordd ydy bod ni'n rolau i bobl ddod i glywed a defnyddio'r iaith a bod yn falch o'i cymreito. Dan gofyn i bob seleb. Dan gofyn os fi'n seleb. Dan ni'n peint. O, bydd ni wrth y modd. O, mae gyd yn wyn. O, rhaid. Dwi'n meddwl bod Saith Seren yn lle anatod bwysig iawn o Wrexham. Mae'n anodd ddechmygu Wrexham heb Saith Seren. A mae fe wedi dechrau setlo erbyn hyn. Saith Seren, mae rhaid i ni ddod nôl pan fydd hawl gyda ni gael lot mwy o bobl yna. Wel, fi'n barod.